Bismilláhir rohmánir rohím. Karma says, when you love or respect someone more than they deserve, surely they will hurt you more than you deserve. Hóde kormar mazé ekkán hotá asé, karma says, mani kormaye hoór, hoór yíanor motolob óilde kormar mazé ekkán hotá asé. Ehón korma haré hoó? Ibá ehón social mediar mazé beci estemal ódde lofzo ibá korma. Korma social mediar mazé ehón beci estemal ór. Kiyá ibá Sanskrit cóbdo asolor mazé kormo. Sanskrit cóbdo, Sanskrit word, Sanskritottún Hindi ó neille, Sanskritottún Bangla ó neille, Sanskritottún. Tetalla Banglar mazé yó kormo ibá estemal ó, Hindir mazé yó kormo ibá estemal ó. Bebohár. Kormo mani ham. Kormor dui mani, ekkán mani óiye de ham. Ze kormo mani ham, yían Sanskrittún derive óiyore oinno zubanor mazé no za. Zeilla niki ehón English, ehón foijjí de yían Englishor mazé. Yían derive óiyore oinno zubanot, oinno languageor mazé no za. Lekin korma mani óilde, korma mani arekkán zinis, arekkán mani óilde ki, korma mani hamor notija. Ekkán ham goijjó, yíanor notija toror uore arekkán ham óiye. Tuñí ekkán ham goijjó, bála ham goijjó, hóraf ham goijjó, yíanor notija toror uore arekkán bála ham, hóraf ham ziyán niyoillé, yíanor nam ó kormo. Éçe yó kormo estemal ó. Yían lofzo, yían meaning, yían derive óiyore oinno languageor mazé giyé, zeilla niki Englishor mazé giyé. Englishor mazé zehón dekíba korma, ibá Sanskrit word kormottún aiccé, Sanskrit word kormottún, Sanskrit yáto Hindi, Hindi yó Sanskritottún aiccé de. Sanskritottún zehón Englishor mazé honó uggúa word derive ó, Englishor mazé honó uggúa word za, ibár mazé ahérottún e aiyé, e. Becir bák. Aksar issá ahérottún e estemal ó. Zeilla niki Sanskrit cóbdor mazé Buddhist dórmo asé de, Buddhistor nam óiye de Buddho. Buddh, Buddh, Bu, do, do, Buddh. Ibá zehón Englishor mazé zehón transfer ó, Englishor mazé zehón derive ó, Englishor mazé Buddho no leké, Englishor mazé leké de Buddha. B U D D H A, Buddha. Te endilla har ek Sanskrit lofzo zehón, ei lofzo kolima, word zehón Englishor mazé za, te eçe endilla zaiga tolla kormo, ibá asolor mazé kormo, kormo udda no, korm, korm, ko, ada ra, mo, korm. Te ibá zehón Englishor mazé derive óiye, korm, ibá Englishor mazé bar keéngorí lekíba, lekíbar honó torika nái. Etolla mor lastottún zaiyóre e tuli diyé de korma. Te ibá meaning, second meaning or mazé zaiyóre derive óiye. Second meaning ziyán asé, honó ekkán ham goijjó, yíanor notija toror uore ekkán ham ziyán niyoillé, yíanor nam ó korm, e korm yían Englishor mazé derive óiye korma. Englishor mazé ze honó thaimor mazé, ze honó zagar mazé korma hoiyóre dekíba, demagor mazé ana foribó de ibá Hindi, Hindi edde Banglar baf, ma, ma. Hindi edde Banglar ma, zibá niki Sanskrit language accíl, Sanskrit language ibá ehón dead language, ibá manúice no buzé, estemal gorí no fare. Ibá Brahmon ókkole ei ze Gita Mita ziín ítara dormiyo kitab asé, iínor mazé asé de. Ene adi maincé iín giyói. Toi Sanskrit language zibá asé, íbattún derive óiyore aiccé de lofzo ibá. Ibá óiye de mani uiyán. Ekkán ham goijjó, tuñí bura ham goijjó, bura notija faiba, bála ham goijjó, bála notija faiba. Ei notiza ziyán asé, yían drive óiyore Inglícor mazé aiccé, íba óiye de korma, yían zehénot rakíba. Zará Bangla Hindi zane, Bangla zane, yáto Hindi zane, yáto duniyan zane, alhamdulillah, aññí duniyan zani, Banglaó zani, Hindiyó zani. Ítara confuse ói zaibogói. Ítara foila zodi, ítara zodi ziníc yían nobuzé, confuse ói zaibogói. Confuse ói zaibogói de kiyá, hákikotor mazé Bangla Hindir mazé kormo zibá estemal ó, íba hamolla estemal ó, ekkán ham gorón, ekkán kormo gorón, kariyo gorón. Kas kormo en nohóne Banglar mazé, kas kormo dunúa ek mani, kas maniyó ham, kormo maniyó ham. Hindir mazé kormo kariyo. Kormo maniyó ham, kariyo maniyó ham. Te ítara confuse ói zaibogói. Lekin ítarattú ziníc uán buza foribó de, kormo ziyán, kariyo, karjo ziyán asé, ham, ham kas, yíanor mani no, Inglícor mazé zibá korma hoór íba. Ham has yíanor notiza toror uore ze ekkán niki góthona góthibo, notiza ekkán ze ekkán niyolibo, yíanor mani óiye de Inglícor mazé zibá korma hoó íba. Yíano Hindi Banglar mazé de kormo. Kormo mani ham to, ekkán ham óiye, ikká so. Ekkán ham óiye, tuñí ekkán ham goijjó, gom ham goijjó, hóraf ham goijjó, yíanor notizar uore arekkán ham niyoillé. Bála ham goijjó, bála notiza faiyó. Hóraf ham goijjó, hóraf notiza faiyó. Notiza yíano ham. Yíano ham. Sur goijjó, fulice dóriyore mara cúru goijjé. Sur goijjó de yíano ham, fulice maredde yíano ham. Bála ham ekkán goijjó, hókumote ki diyé, prize diyé. Ekkán somajor faidar ekkán ham goijjó, hókumote prize diyé, su diyé. Tóile ham goijjé de, bála ham goijjé de, somajor faidalla ham goijjé de yíano ham, hókumote su ekkán diyé de notiza toror uore, award, reward hísafe yíano ekkán ham. Etolla Sanskritor mazé yíano ham, yíano ham, yíano kormo, yíano kormo. Lekin ziyán niki award, reward hísafe aiccé, ziyán punishment hísafe aiccé, oinno language e ziníc yían loiyé, yían nolo, korma hoiyóre. Ítara korma hoiyóre ziyán asól ham, ziyán reason, ziyán cause, ziyán karon, yían bad diyé, yían nolo, yían loiyé, notizagan loiyé. Award reward faiyé de yían loiyé, ar noóile mani punishment, sáza faiyé de yían loiyé. Tóile etolla ze honó uggúa báca, ze honó uggúa zuban, language or mani bútore góli tóliyore mani buzónnan bicí zoruri. Añára musolman ókkol, añára Kuran hádis fori baade yó añárar akhlak gom no, gom, baz zagar mazé baz thaimot, hámica no, baz thaimor mazé gom óibo zagat ultha hóraf ói zagói de kiyólla hoór né? Añára Kuran hádis fori de Arobi zubanor ze, Kuran hádisor ze Arobi zuban, ehónor zobanar Arob ókkolor Arobi zuban no, ehónor zobanar Arob ókkol añárar dhoilé no buzé, baz Arobi ókkole Kuran hádis. Kiyá ítarar Arobi zuban íba complete change ói giyé goi, bodoli giyé goi. Kuran de hádisor mazé Arobi er dhoilla, ehón ítarar mani ziba niki language ziba asé, solafirar language íba complete totally oinno dhoilla. Toi ítara ehón íbare aró modern Arobi hoiyóre nam diyé. Kuran hádisor ze Arobi asé, íba completely grammatical Arobi. Ar iín ek ek sentence, ek ek word or mazé hoór dhoilla, hoór dhoilla mani góli táikke de, definition, analysis góli táikke de, endilla Arobi iín. Te iín zehón añára ene normal, oi, language or moto estemal goríyore zehón buzíto sai Kuran hádisore, Kuran hádise añáráre gom goríbar zagar mazé ultha ki ói, reaction óiyore aró ki ói zagói, hóraf ói zagói. Ki añára zubanor hákikot no buzí, definition, meaning or ze ekkán niki mormo, moksod, motolob asé, yían no buzíyore ene Bangla foijjé fán, Ingrazi foijjé fán giya gorí zaigói to. Ene uore uore torjuma goríyore ene buzí zaito saito ultha reaction ói zagói. Etolla honó uggúa language buzíte íbar ekkána báñgi suri, íbar ros hos ekkána buzíyore giya gorí faille, te bála gorí buzónot aiyé. Endilla manúic hom e zobanar mazé. E zobanar mazé hom mani ki nái hoilé yó sole. Iín atikka kuthir mazé ek házon. Tóile korma cés. Korma mani ehón ham no, hamor notija niyolibo de ham yían, yíano ham ódde. Hóde kormoye hóde, mani kormor mazé ekkán hotá asé de, when you love or respect someone more than they deserve. Zehón tuñí honókiyáre muhábbot goríba, ador goríba, muhábbot mani duniyair mazé sobse dhoóñr uggúa subject asé de íba óiye de muhábbot. Íba dormiyo óileyo, bidormiyo óileyo, Islamik óileyo, non Islamik óileyo. Muhábbot hoité Ingrazir mazé love, añárar hotár mazé muhábbot, oinnainno zubanor mazé zendilla estemal óri. Añárar cúdu ekkán demagor mazé ki aiyé, maiyafua edde morotfua. Maiyafua edde morotfua muhábbot óde no, maiyafua edde morotfua attraction óde. Biology zehón fore manúice demagor hon hissar mazé ki, uggúa maiyafuaye uggúa morotfua deíle, uggúa morotfuaye uggúa maiyafua dekíle, yáto touch óile, demagor hon hissa active ói zagói, biology r mazé ín, mani ki asé, with detail, detailly asé. Íba muhábbot no, íba attraction, íba mani hormones active ói zagói, yar baade uggúa uggúare ki attract ói zagói, attract noóile alok ói zagói, attract óile dunúa hañsé aiyé. Yían muhábbot no. Muhábbot óiye de báiye bóinor muhábbot, maa bafor muhábbot, fuain sáindor muhábbot, egana guccír muhábbot, dustidari óiye ekzon ekzonor loi, dustidari yíanor muhábbot, motolob, motolob tákile tákok, motolob no tákile no tákok, motolob tákile motolobi muhábbot, motolob no tákile motolob sára muhábbot. Te motolobi muhábbot báñgibo, motolob sára muhábbot óile ekka thikibo deri fán, ei eri. Lekin muhábbot. Ere attraction ziyán niki ei male female or ziyán niki attraction asé, ere ín naiya. Male female or attraction zibá hormone active ói, íbar mazé óiye de ki, íbar duní zonor mazé ze ekkán niki motolob asé, yían óilde cúde sex, ar kissú no. Uggúa maiyafua, uggúa morotfua ze muhábbot goré yían hoó, ezzon ezzonoré deikké, ezzon ezzonar loi hotá hoiyé, ezzon ezzonoré touch goijjé, yíanor mazé brain mani active óiye, active óiyore ezzon ezzonoré ki attract óiye, yíanor mazé ze meaning ziyán asé, kiyólla attract óiye de ekzon ezzonoré ki, yían cúde sex. Ar kissú nai. First time or mazé sex gorónor fore attract yían hótom ói zagói, yar baade báñgi zagói. First time or mazé attract meet ónor fore, sex yían gorónor fore, yían aró sahida bari zagói. Aró, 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 endilla mazé thikiyó zagói. Zodi sahida barile thikibo, sahida zodi hótom ói zailoi, sirasiri ói zaibogói. Yían love no, yían attraction. Etolla, ere love or motolob óiye de ki, muhábbot ziyán, hákiki muhábbot yían. Ziyán hormonal game no, hormonal activity no. Ziyán asól demagor, asól kolobottú ziyán muhábbot asé, bái, boin, ekana guccí, dusta ahbab, maa baf, fuain sain, inor hotá. Tarfore farailla, arailla, somaz, society, decoitta. Ek decor manúic ar ek decor mazé zehón za, ite e dormor, ite e dormor, ite Mog, ite Musolman, ite Borma, in uddá no táke. Hon decor? Bormar. Hon decor? Bangladecor. Ze zat óibo goi, uggúa alada muhábbot ói zagói. Ke dec yíanor mazé beggún miskin, baar decor manúic. Ze thaimor mazé aññí Koksbazaror mazé ekbar Bormese Store giyí, aññí moloi doura fori de bosór. Te ere hodugún, oi, súñço súñço gunda fanda no táke no, abbar maiya tar maiya faile mani, hári huturi le, tiañ foicá hári loi fele de. Endilla duizone zaiyóre dóijje goi añáre. Bormese Store or bútore. Mal beser de un maiyafuain, Mogor maiyafuain. Ítara añálla bóli ore ítaralla hoijja di félaiye. Ítara hoódde ite Bormar no, ite añárar eçé Ramur, Dhakor. Ítara Bormar loi aza gore, ítara Borma torma sine. Tarfore maiyafuain tinnúa sairgúa asé, úne ítarare gail tail diyóre, tarfore ítara hoódde, Te Bormaiya, Bormaiya, ítara hoódde Bormaiya no, hoódde ite Bormaiya hotá ín zane kiyá? Tuáñrallá hotá ín Mog hotá hoóidde aññí. Hoódde ite añára dháke táke cíkka deri. Eén hoiyére tarfore ítara mani ere Bormese store bútore kessú no goré, mani dorozar ikká barmikká neillé, ítarattú kiyál óiye de mani aññí niyolilé, dorozattú niyolilé store or, tarfore bar kúle dóri ore giya goríbo deri, sulai salai hári tári loibo deri. Te maiyafuain une añára hoódde uánttu uggúa Mog asé de, arek duanor mazé ítara zamai bou boi táikke besa kina gorédde, duan besedde. Hoódde ítare za, íte za, íte hoódde eçé busidung tusidung sine, tarfore ítare hoógoi, íte hoódde eçé power asé ítattún. Te giyé zaiyére ekkán 4-5 tekka ziníc ekkán loiyé, tar baade maiyafuain une engorí dahái diyé de icára gorí íte deikké. Íte añára hoódde ítara ki hoódde, aññí hoódde eçé endilla manúic dúa aiccé. Añáttu yián uán sulai loi felaité sar Bormar hoiyóre. Tar baade añáre ekkána gorí ore mani ki sáaijjo gor, modot gor. Te añára hoódde tui hoçé tákos, aññí hoódde aññí Sammarkur madrasar mazé fonná fori. Tar baade tui hoçé ar, aññí hoódde Busidong or, íte hoódde aññí Busidong siní, Busidongor mazé zai mazé mazé, te añárar mani agor dada dadi éçiyar Busidongor. Tar baade íte hoódde Bormese store ore duiyán ekkán loi ekkán bazaiya bazaiya ekkán ekkán dháke Bormese store duiyán. Bormar ziníc fottor bese diyéri, Koksabazar townor bútoror hotá. Hoódde eçé Bormese store or ze elaka asé, Paing ziyán asé, yíanor mazé aññí así, osubida nái, aññí tore mani garit tuli dim. Eçé kessú gorí no faribó aññí táite. Eén hoiyóre aññí hoódde tóile añáre ekká musaada gor, eén hoiyóre ar íte añálla héncik téncik goijjé. Tarfore dorozattú niyoli thempu ekkán tíya gorái, íte añáre thempur mazé tuli diyé. Thempur mazé tuli di, zeddúr foijjonto dahá zar eddúr foijjonto aññí ítare sai táikki, íte añáre sai táikke. Otoso íte Mog, aññí Musolman, Bormar mazé añára uggúa uggúar zane ducmon. Bangladecor mazé zehón aiccí, íte hono Bormat foida óiye de uddá no, ítar baf dada foida óiye de eri. Tar baade yó ekkán ki than. De ítare aññí thiañ foicá no di. Ó 5 tikka ekkán ki ziníc kinní eddúr. Te ítare dahái diyé de honnúne, Mogor maiyafuain íne. Mogor maiyafuain ítarar gór duar ramú. Ítara yó Bormallá aza goré. Ekkán alada ekkán giya. Ítarar ma baf ó Bormar tormar endilla egana guccí táibo. Toi hoóidde, yíanor lab, lab mani endilla lab. Íba hono hormonal game no, íba attraction no. Tóile hoódde, when you love or respect someone more than they deserve. Zehón tuñí honíkkare muhábbot goríba, zehón tuñí honíkkare izzot diba, yíanti muhábbot edde izzot tokriban same same. Sóñço óile sóñço hísafe izzot, dhoóñr óile dhoóñr hísafe izzot. Sóñço óile sóñço hísafe muhábbot, dhoóñr óile dhoóñr hísafe muhábbot. Fúañijja óile fúañijja hísafe muhábbot, fúañijja hísafe izzot. Ehteram, izzot hoóde yían beggúnolla asé, sóñçolló asé, dhoóñrolló asé, fúañijjalló asé. Fúañijja mani fúañinna boceri. Hoóde zibá izzot zeddúr deserve, zeddúr mustahek, yáttunare zodi tuñí íbare beci izzot diyó de óite gile, yáttunare zibá zeddúr muhábbotor mustahek, yáttunare zodi beci muhábbot daháiyo de óile, beci izzot daháiyo de óile, hotá buijjó né yían? Mustahek mani layek. Uggúa manúic 1 kezi, 1 cer, 1 kilogram boi faribó. Tuñí íbar uore 1.5 kezi, 2 kezi tulí diyó. Íba boi no faribó ar. Íba to félai di félaibó, noóile tuáñre galali goríbo. Tuáñre guccá ói zaibógoi. Uggúa manúice 1 kezi hái farer. E zagar mazé íbaye 5 fa ba 1.5 kezi hái no faribó. Mani zibá zeddúror mustahek, mani zibá zeddúror mani loi faronor zibáttu zeddúr ki asé, ei estedat asé, kobul gorónor zeddúr mani íbattún ei giya asé, ability asé. Hóde manúic uggúa hon manúiccúare hoddúr izzot gorá foribó, hon manúiccúare hoddúr izzot dahá foribó, hon manúiccúare hoddúr muhábbot dahá foribó, hon manúiccúare hoddúr ador dahá foribó, íba tobka tobka asé. Hoduggún manúic bicí izzotor layek, hoduggún manúic hom izzotor layek. Hóde zehón íbar ze ekkán niki címa asé, muhábbot hoddúr kobul gorí faribó, izzot hoddúr kobul gorí faribó, zeddúr ekkán címa asé, tuñí yáttunare zehón bicí muhábbot daháiba, yáttunare zehón bicí izzot daháiba, izzot goríba, muhábbot goríba, zibá zeddúr deserve nogoré, deserve ottunare zehón bicí goríba, surely, surely mani mutaakked, surely they will hurt you more than you deserve. Hóde manúic íbaye tuñí, tuáñr ze ekkán niki estehekak asé, level asé, tuáñr level ottunare aró bicí tuáñre ki dibó? Zohóm dibó, beizzot goríbo, duk dibó. Zohóm dibó mani beizzot goríbo, duk dibó, ferecani dibó. Uggúa manúicoré hoddúr izzot gorá foribó, uggúa manúicoré hoddúr muhábbot gorá foribó, íbar status loiyóre tuáñttú yían buzá foribó. Íbar solafira, íbar hotábattara, íbar mani quality ki, yían loiyóre buzá foribó. Yían buzíte tuáñttún psychology táa foribó. Psychology ebbe dhoóñr psychologist ówa noforér. Túramura andas gorí fare dé, túramura eddúr táa foribó. Manúic íba hoddúror manúic, manúic íbaré hoddúr izzot diya foribó, manúic íbaré hoddúr muhábbot dahá foribó. Yáttunare zehón bec muhábbot daháiba, yáttunare zehón bec izzot goríba, manúic íbaye yían ar hozom gorí nofaribó. Kiyá íbar level ottún aró bicí ói giyói dé tálla. Yar baade manúic íbaye tuáñre ki goríbo? Beizzoti yó goríbo, zaga zaga thaime thaime ofoman ó goríbo, córom ó dibó, duk ó dibó, ferecani yó dibó. Ziín niki tuáñr level or uore, ze ferecani tuñí boddac gorí nofaró dé, yáttu aró bicí dibó tuáñre. Íba óilde deserve, boddac gorí faron. Zeddúr boddac gorí faro, eddúr tuáñr deserve. Yáttu aró bec dibó. Tuñí zeddúr, íbaye, íbar zeén level, izzotor level asé dé, yár uore yáttu aró bicí tuñí muhábbot goijjó íbare, izzot goijjó. Tuñí ze boddac gorí faro dé uggúa level asé tuáñr, tuáñr level íbattún aró bicí tuáñre íbaye ki goríbo? Beizzoti goríbo. Zeddúr tuñí íbare izzot diba, zeddúr bicí, íbaye eddúr bicí tuáñre beizzoti goríbo. Hotá yían. Íba óilde korma. Ebar korma, baáz maincé Islamor mazé korma nái en hoó. Kiyá korma íba Sanskrit, Sanskrit to beci sa mani Hindu ókkolor, ei Hindi kitab ókkolor mani language, añárar kitabor language de Arobi. Islamor mazé kormo nái en hoó baáz kiyá. Baáz kiyá Islamor mazé kormo asé en hoó. Islamor mazé kormo asé. Tuñí bura ham goillé bura notija faiba, bála ham goillé bála notija faiba, yían Islamor mazé yó asé. Te Islam loiyóre, uitará loiyóre ekkán bec kom. Uitará ziyán hoór, kormar ze ekkán niki siddánto ziyán asé, yíanor mazé óiye de ki duniyair uore. Tuñí gom ham goillé gom hamor notija faiba, result faiba, hóraf ham goillé hóraf hamor result faiba, hóraf ham goillé punishment faiba, gom ham goillé reward faiba, award faiba, in duniyait. Ítarattún akérator concept nái. Ere zibá korma, korma hoiyóre zibá ziín niki dekíba, in beggín duniyair uoror. Añárar kormar siddánto óiye de, main óiye de akérat. Allah taala Kuran Córifor mazé hoódde ki, zará niki duniyai saibó, ítarare añí kessú duniyai diyum, akérator mazé ítarar honó hissá nái. Zará akérot saibó, ítarare añí akérot ó diyum, duniyair mazé yó kessú diyum. Yián korma. Yián Kuran Córifor hotá yián. Mani tuñí duniyair mazé eén ekkán ham gorór, ziyán tuáñttú duniyair motolob cúdu. Akérator honó motolob nái. Íba musolman ók, kafer ók, beggúnolla hotá yián. Kuran ayat íba cúdu musolmanolla no. Kuran cúdu musolmanolla nazil óiye de no, saiyó. Rahmatullil alamin, huzur sallallahu alaihi wasallamor title. Fura duniyai, Asman zobin beggúnor rahámot íba, cúde musolmanor nobi no íba, fura alomor, fura universor nobi. Kuran ó íba, fura universor Kuran íba. Étalla hoódde, Allaye hoódde ki, zará duniyai saibó, duniyair mazé eén ham goríbo, íbattú akérator sóabor tuabor honó motolob nái, jonnot jahannamor honó motolob nái. Duniyair mazé faibó yían, burai óile burai, bálai óile bálai. Allaye hoódde manúic íbaré duniyair mazé aññí diyum. Beye ziyán tuar yían. Ar zibáye akérator erada rakíbo, ekkán ham gorér, yíanor mazé manúic íbar duniyair motolob no, akérator motolob. Yían loiyóre sóab hamonor, akérator mazé jonnotot zonor, jahannamottún basonor. Allaye hoódde íbaré to akérot de aññí diyum de diyum, duniyair mazé yó kessú diyum, duniyai fura no dibó, duniyair mazé yó kessú diyum. Yían óiye de kormo. Musolman edde gair koumor kormar mazé forók yían. Musolman ókkolor korma ziyán asé, yíanor mein bodola faibor, notija faibor mein zaga óiye de akérot, jonnot ók, jahannam ók. Duniyair mazé faitó fait fare bodola yían, no faitó fait fare. Bout gunágar manúic duniyair mazé sáza no faiyóre duniyaittún giyé goi. Kintu akérator mazé dóijja asé sáza yían. Éçe maf nái. Duniyair mazé bóki zóki gorí zaigói faijjé kintu. Toi korma ziyán asé yían honó ekkán hamor fol, honó ekkán hamor notija, musolman edde gair koumor mazé, gair muslimor mazé yían forók. Musolmanor kormar mein stán ziyán asé, mein place ziyán asé, yían óilde akérot, jonnot jahannam. Duniyair mazé failé fait fare túra mura, no failé no fait fare. Bóki zóki gorí zailé zaigói fare. Lekin non muslim zará asé, ze korma zibá siddánto asé, íba óilde duniyait. Duniyair mazé bála ham goillé bála notija faibó, hóraf ham goillé hóraf notija faibó. Assalamu alaikum.